dai jawng ma manang langai mi, i Myen kasha langai mi re. Gara hku re na mu achye hkrup ai kun gaw n chye, rai timung, dai hku na mu achye re jang she he i si mat wa. Jang gaw mu hte e, ndai i, ndai lam ndai gaw anhte ni i, law malawng anhte hkrit ai ma kaji ten hta jang mung i hkrit ai masha kaba nkau mi, ndai nkau mi gaw mu ngu ai ndai hpe grai hkrit ai mung anhte nga ga ya, ndai hpe gaw ngai pyi ya ndai gaw ndai mungga ndai hkyen de shaloi he chye lu ai, ndai mu hkrit ai hpe ndai phobia langai i, phobia ngu gaw anhte gaw hkrit ai i nkau mi, lama ma hpe grai hkrit ai i ya, nang hkan na ni gaw shan hpraw ni gaw spider nga ni hpe grai hkrit ai, shalip nga ni i, ndai dai zawn re, anhte hkrit hpa n re zawn re hpaw hpe grai hkrit ja ai i. Oh, bungli hkan mung, ma ya tawng kalang mi mung, dai she ra, ndai spider i, hpa, ndai asik byin ai baw spider pyi n re, dai lagaw rang rang re hkan e she hkawm taw nga dai, dai bungli rau galaw jan wa she kyek pu si na rau, na hpa baw, spider, spider nga ngai lagaw hte hpyek nsa kabye hkra ngai pen shanhte bai bai mau i. Nkau mi dai, rai timung, nkau mi gaw phobia madang de n du ai, timung phobia madang de du sai nga jang gaw, grai ndai yoga chyawm gaw n re, rai timung, ndai gaw shanhte a matu grai re na hkrit ai i, nkau mi hai i, ndai amyin hpe hkrit ai baw ni, ndai mu hpe hkrit ai ni hpe gaw gara hku tsun a ta jang, astraphobia ngu na tsun ai da, i astraphobia. Mu ngoi wa sai nga jang, grai ndai anxiety attack zawn zawn na byin wa i, nsa sa chyat wa ai zawn nga, sinda ni machyi wa ai i, nalawng hkawng ni lawan wa i, baw ni sin re, ning re baw, ndai phobia hpe grai hkrit ai ni gaw dai zawn re byin ai. Ya dai ni anhte ndai Chyum laika ndai kaw e, i, Madu Yesu Hkristu gaw ndai Yaku yan Yawhan ndai yan nau hpe e, mu ngoi ai kasha yan ngu na tsun ai shaloi, anhte law malawng i, tsun, ndai mying ninghkawt ndai hpe lu ai yan re re majaw gaw, automatic i, ndai yan lahkawng ndai hpe yu nna me e, Madu Yesu Hkristu gaw shan hkawng hpe yu nna me e, ndai yan hkawng gaw i grai wung wung dai dai i, hpa lam hta mung haw haw yan yan, wung wung dai dai, dung dung dai dai i, dai hku myit grai lawan na, hpa mung hpa i, galaw kau ai i, grai masha hpe i judgment galaw chye ai, dai zawn re na, shanhte a character dai hku byin ai majaw, ndai yan hkawng hpe gaw, ndai yan nau hpe gaw, dai zawn re mying jaw ai nhten rai na, nhten ngu hku na i, anhte ni dai hku na tsun chye ai. Hpa majaw, shinggyim masha, anhte shinggyim masha shada da gaw, dai zawn re mung grai yu ai i, masha hpe yu ai, shi hpe yu na hpum jang hpum ai ngu hku na mying ninghkawt ni jaw kau ai i, lasi yang lasi ngu hku na mying ninghkawt ni jaw kau, nkau mi gaw akyang hta hkan na i, kaning re ai, shanhte a akyang kaning rai jang ai, arawn alai shanhte a character kaning rai jang, dai wa hpe gaw shaning nga i, dai hku na anhte gaw masha gaw, shinggyim masha gaw shada da i, shinggan nsam hpe yu ai, shanhte a myit akraw, ndai sat lawat ni hpe yu na, anhte gaw shada da mying ni jaw na, label galaw kau ai i, ya dai ni na ga hku na nga jang gaw, masha hpe mi n rai timung, amyu hku na rai timung, i ya dai ni law malawng anhte ni ndai mungdan kaw nga jang mung, shan chyang ni hpe nga jang, lama mi rai sai jang, dai shan chyang ni law, i, dai label galaw kau ai rai nga, shanhte hpe yu na, generalize hku na, stereotyping galaw kau ai, i, nang shi rai kun, n rai kun gaw n chye rai timung, nang shan chyang ai a majaw, i, nang ning rai lama ma crime byin sai da jang gaw, dai shan chyang rai na re, i, chyang rai na re, i, anhte dai gaw label galaw kau ai, i, n kaja hku na, negative hku na, anhte gaw mying ni jaw kau ai. I, anhte Myen mung kata kaw rai timung, dai zawn re baw ni, i, kadai amyu jang nga, lama mi nga jang nga, a, dai ni gaw, i, tinang hkum gaw, anhte tinang amyu gaw grai re zawn zawn nga, i, dai zawn re na, anhte gaw label galaw chye ai hpaw ni, anhte mu lu ai. Jang gaw, ya Madu Yesu Hkristu gaw, shi dai hku yu na me e, ndai ni hpe jaw ai kun? Dai hku n re lam hpe, dai ni anhte hpa baw hku na anhte mu lu ta nga jang e, ya ndai yan lahkawng hpe e, ndai mu ngoi ai, i, ndai yan hkawng wung wung dang dang, dung dung dang dang, n myit yu ai sha hpa mung nau, dazut htaw dazau kan galaw chye ai masha re ai majaw, dai hku tsun ai kun? I, ndai wa yan hpe, ndai yan nau hpe e, hpa majaw ndai yan hpe e jaw ai wa gaw, kadai wa re ta? Shanhte manang ni shaga ai re kun? Shanhte manang ni jaw ai mying re kun? N re ai. Ndai Yaku hte Yawhan hpe e jaw ai wa mying ndai jaw ai, mu ngoi ai kasha yan ngu na mying masat ai gaw, kaga manang ni n re ai, kaga dai kaw hkan, Madu Yesu hpang kaw hkan nang ai ni n re ai. Madu Yesu Hkristu nan nan jaw ai mying ninghkawt langai mi, Madu Yesu Hkristu nan nan i shamying ya ai mying re re majaw gaw, n kaja ai anhte shinggyim masha ni a i ndai gawng kya ai lam, anhte shinggyim masha ni a ra rawng ai lam hpe yu nna, shamying dat ai mying hku na, dai lachyum hku na jaw dat ai gaw, n mai byin na re ngu hku na anhte mu mada lu ai. Dai majaw, shan hkawng hpe jaw ai mying ndai, mu ngoi ai kasha yen ngu na shamying ai gaw, Madu Yesu Hkristu nan nan jaw ai wa re re majaw gaw, lama mi i, dai kaw e, lachyum gaw lawm na re, ngu hpe e, anhte mu mada lu ai. Ya dai hpe ngai hpang daw de matut na bai tsun na. Nambat lahkawng hku na gaw, anhte hpa baw bai na mu lu ta nga jang e, anhte Chyum laika hta e, Karai Kasang gaw mying bai jaw ai, ngu ai, ndai sakse ni mung anhte ni ndai kaw e bai mu mada lu ai, i Chyum laika hta e. Masha mying hpe e Karai Kasang mying sharai ya, mying bai jaw ai. Dai Karai Kasang gaw mying bai jaw ai ngu ai shaloi ten hta e, ndai wa hpe e shi lata la ai shaloi, ndai wa hpe Madu Karai Kasang shi mu ai shaloi, shi hpe yu nna, i, ndai wa hpe e mying hpe galai ya ngu n re sha, ndai wa gaw kaning re ai wa masha tai wa na, kaning re ai wa rai wa u ga, ngu ai, i, ya rai taw nga ai hpe yu nna me e, Karai Kasang gaw mying jaw ai n re sha, ndai wa gaw kaning re ai wa rai wa u ga, ngu ai hku na me e, kaning re ai masha hku na shi yaw shatawn tawn da ai, yaw shatawng shada tawn da ai, shi myit shingran tawn da ai, i, shi shabyin mayu ai, ngu ai ndai lam hku na, Karai Kasang gaw mying galai ya ai, ngu hpe e anhte mu lu ai, i, anhte yawng chye ai, Abram, i, shi na mying gaw Abram rai nga. Abram hpe e Karai Kasang shi lata la ai shaloi hkying ten hta e, Karai Kasang mying galai ya gaw, Abraham ngu na mying bai galai kau ya. Abram ngu na lachyum gaw i, ndai shagrau sha-a hkrum ai kawa, i, exalted father nga hku rai nga, i, shagrau sha-a hkrum ai kawa ngu hku na lachyum re ai da. Abraham ngu na Karai Kasang bai mying bai jaw ai shaloi gaw, the father of many nations, i, mungkan mungdan law law a kawa ngu na Karai Kasang gaw mying bai galai kau ya. Dai ten hta e, Karai Kasang gaw mying ndai hpe jaw ai ahkying ten hta e, Abraham kaw kasha lu a ni? Anhte yawng chye, kasha langai pyi n lu shi ai aten re ai. Asak hku na nga jang mung, kaba asak u gut gu ai ahkying aten rai mat sai. Rai timung, Karai Kasang gaw Abram ngu ai kaw na Abraham ngu ai de galai ai ahkying ten hta e, Karai Kasang a myit shingran gaw amyu law law a kawa ngu ai mying ndai hpe i galai dat ya ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Dai hte maren Sarai ngu ai i, ndai Abraham a madu jan, Sarai ngu kaw na Sara ngu de rai mat wa. Ya ndai ga i Abraham hte, Abram hte i Abraham ngu tai wa ai. Shi na ndai Hebru laika i ndai anhte Chyum jawng kaw e sharin ga ni hta e gaw, shi chye ai. Shi na root word i, npawt madung ga si gaw langai sha re, dai kaw na i, ndai kaga different form ga le i, shi na she, ndai vowel ni bang mat ai a marang e i shai mat wa ai zawn re baw ni byin ai. Sarai nga kaw na mung Sara i root word gaw langai sha re. Ya Sarai nga shaloi mung i shi a lachyum gaw hpa baw ta nga jang princess ngu ai re ai da. Bai na women of strength i, ndai n-gun atsam rawng ai num i, ngu ai lachyum hku na re ai da. Dai hpe e i Sara ngu na Karai Kasang bai mying shai kau dat ya shaloi ten hta gaw, shi gaw ndai gaw possessive name ngu ai i ndai pai sai mu hku na, my Sarah ngu lachyum hku na mung re wa ai da. Dai majaw, mi gaw Sarai ngu shaloi gaw, ndai shi a dinghku, ndai nta, ndai a matu sha, n-gun atsam rawng ai num, princess ngu ai lachyum hku na rai timung ya, Sara ngu hku na tai wa ahkying ten hta gaw, ndai gaw, mungkan amyu sha law law hte seng ai, yawng a kanu, i, yawng a atsam, n-gun rawng ai kanu, num, re ngu hku na, ndai Karai Kasang bai shamying ai da. Ya dai kaw e, ndai myit lawm i grai myit, ndai myit shang sha na lam langai mi ndai hpe e mu mada lu gaw, hpa baw re ta jang e, Abram kaw na Abraham, Abraham ngu tai wa, Sarai ngu kaw na Sara ngu tai wa, ngu kaw na A ngu ai i nsen ndai gaw da. Ndai Hebre ga hku na ga, A ngu ndai gaw, Karai Kasang a nsa i, Karai Kasang a the breath of God i, nsa ndai, nsa ngu ai i, Karai Kasang a nsa a ngu ndai hpe i, shi mying hpe i bang dat ai re ai da. Dai re majaw gaw, Abram, Abram kaw na, Abraham ngu ai ndai gaw, a ngu nsen lawm wa, Sarai kaw na, Sara ngu tai wa, ndai Karai Kasang gaw shi a asak, shi a nsoi nsa, shi a i, the breath of God i, ndai hpe i, bang dat ya ngu gaw, kalang bai Karai Kasang a nsa hte i, ndai ningnan bai shatai kau dat ai, ngu ai, lachyum hku na mung re ai, ngu hpe i, anhte ndai mu mada lu ai. Dai majaw Karai Kasang gaw ndai mying hpe e, shan hkawng hpe galai ya ai ahkying aten hta e, shan hkawng hta kasha n lu ai, i, ma n lu ai, ndai maudung num rai dam timung, Karai Kasang a jaw ya ai mying gaw, i, amyu masha law law a kawa tai wa na matu, Karai Kasang a myit shingran hta tawn da ai, Karai Kasang a masing hte hkan ai, tawn da ai, dai hku na Karai Kasang gaw shamying dat ya ai lam re ngu hpe e, anhte mu mada lu ai. Bai na me e, ndai Yaku i, ga shaka dingsa kaw na Yaku, Jacob, ndai hpe mung, Israel ngu na Karai Kasang mying bai galai shai kau dat ya. Dai re majaw gaw, Karai Kasang gaw ndai ga shaka dingsa kaw rai timung, ning nna mying galai nna, kalang mi bai, mying bai nnan bai jaw ai, ngu shaloi ahkying ten hta gaw, shanhte a matu Karai Kasang gaw plan nga da chyalu, masing masa nga tawn da chyalu, kaning re Karai Kasang gaw byin shangun mayu ai, ngu ai, dai shingran ndai hpe e, Karai Kasang myit shapraw nna me e, jaw mat wa ai lam re ngu hpe mu mada lu ai. Dai re majaw gaw, ya dai ni Chyum laika, ga shaka ningnan ndai kaw rai timung, ndai Yaku yan Yawhan shan nau ndai lahkawng hpe mung, Madu Yesu Hkristu gaw, Sons of Thunder, i, mu ngoi ai kasha yan ngu na shamying ai ahkying aten hta gaw, ndai yan nau lahkawng gaw, i, rung rung rang rang, dung dung dang dang, haw haw dang dang re majaw, dai zawn re jaw dat ai mying n re sha, ndai yan lahkawng a matu mung, Madu Yesu Hkristu gaw, kaning re masing masa hku na myit mada nna me e, yaw shada lam hte e, jaw tawn da ai mying rai na sai rai na re ngu hku na anhte myit la lu mai lam langai mi re ngu hpe mung mu mada lu ai. Bai na me e, ndai kaw e kaga, anhte ndai kaw e langai mi, langai anhte naw mu mada ai, Madu Yesu Hkristu mying galai ya, langai naw nga gaw, kadai naw re ta jang e gaw, Petru, i, Simun. Simun re ai, da, ndai Luka laika kaw mung daw kaba 6 kaji 13 hte 14 kaw ma tsun ai, mayat hti mat wa ai, i, ndai Marku laika kaw ma tsun ai. Simun hpe e, Petru ngu na bai shamying ai, i, ndai shi na Greek word hku na gaw Petros nga i, Petros ngu gaw, lungrawk rai nga i, lungrawk, rock i, dai hpe e, tsun da. Shaloi ten hta gaw, ndai Petru hpe mung, ndai Petru, Simun hpe Petru ngu na bai tsun ai shaloi, shamying ya shaloi ten hta mung, shi hta e byin ai i, shi a ndai gawng kya ai lam dai ni hpe e tsun ai lam gaw n rai na re. Lungrawk nga sai hte maren i, lungrawk ndai kaw e, lungrawk ngu gaw i, kai, ndai ngang ngang kang kang n shamu n shamawt lu ai i, ndai hpa baw ngu na i, stable byin ai i, shamu shamawt lam n nga ai, dai zawn e hku na re ai wa mung, re mung rai yang rai na i. Dai re majaw gaw, Petru mung shi hku na rai timung i, ngai gaw i, Madu Yesu Hkristu shi mung i, ndai nga hkan sha wa re re majaw gaw, galu kaba i, alawk chyan tama re ngang gaw, n-gun tawng tawng tin tin mung gaw she n re sadawng gaw i, kaning re, ndai hkumhkrang akam asham hte re ai masha rai n kun gaw n chye le. Dai majaw shi mung gaw, i, Madu Yesu, ngai gaw, i, Madu Yesu Hkristu hpe i, ngai gaw kakoi ya me, i, ngai makawp maga ra ai, ngai hta lit nga ai, ngai gaw, i, Madu Yesu Hkristu a ndai protector i tsun ga nga jang gaw, aka akoi jaw ya wa rai ra na re nga na i, Yesu hpe mung shi, galoi mung shi, ga sadi ni jaw wa ai, i, masha kaga anhte ni kaw na ni hprawng mat tim, ngai nang hpe n tawn kau da na re, da i, nang hpe ngai n kau da kau na re, nga i. Galoi na hpang hta ngai ding yang, masha ni nang hpe e, titsa hpau mat ai nyet kau rai tim, ngai nang hpe n nyet na re, nga i. Kai, Madu Yesu Hkristu hpe shi protect galaw ai, shi ga sadi ni jaw ai. Rai timung, kaja wa sha shi htang tawn da hku, ngai gaw i ning re, kaning re masha she re ngu hku na, shi asak hkrung lai wa ni, ngu hpe yu dat yang mung gaw, anhte labau ni hpe anhte Chyum laika kaw hti shaloi mu lu ai, i. Kaja wa Madu Yesu Hkristu ra ai ahkying ten hta e, shi n chye ai, Madu ndai wa hpe ngai n chye ai, i. Ngai shi hpang hkan ai wa n re, nga i, masum lang shi nyet kau ai wa i, tai mat wa. Grai rai na i, kam da ging ai wa langai hku na re ai i. Shi na ndai shawng, Madu Yesu Hkristu hte hkawm sa wa ai ahkying ten hkan e anhte yu ai shaloi ten hta mung, grai Madu Yesu Hkristu hte ni htep ai hku na grai nga wa re ai. Lam shagu hta mung i, Madu Yesu Hkristu hka ntsa lam hkawm nga yang mung, Madu e, ngai mung hka ntsa lam hkawm na, shi she re, kasa Petru re i, ni Simun, ngai mung hkawm mayu ai da, ngai hpe mung shaga la rit nga i. Madu Yesu kaja wa shaga la, shaga la, shaloi gaw jang gaw bai hkrit na gaw hka de bai lup wa, lup si wa i. Lup si wa rai nna gaw, Madu e, hkye la rit law nga na bai rai ra wa, masha langai mi, dai zawn re wa langai mi mung rai nga. Bai na me, htaw, Madu Yesu Hkristu hpe sa rim na ngu na sa wa ahkying ten hta e, ndai hkinjawng agyi ni na i, ndai hpyen ma ni hpe, Madu Yesu hpe sa rim na nga shaloi mung, kalang ta nhtu shaw na i, wora, ndai hkinjawng wa na hpyen ma ni hpe na kahtam di ya mung, n rai, kasa Petru rai nga i, kai na shi protect galaw ai ngu hku na re ai masha langai mi i. Madu Yesu Hkristu hte, htaw Madu Yesu Hkristu Getsemane sun kaw e sa na me shi grai hpang jahtum i shi Karai Kasang kaw e shi akyu hpyi ai i, akyu hpyi ten hta e, dai kaw e Petru ma, ndai Yaku, Yawhan, shan nau, shanhte marai masum i, ra nga, nanhte dai kaw la nga mu yaw, ngai nang kaw ngai akyu hpyi na. Madu Yesu Hkristu grai na sai hte salat hte na akyu hpyi na bai wa yung yup pyaw taw nga i. Grai kam da ai masha ni i, Madu Yesu Hkristu hpe support n lu galaw, nanhte i, jahkring sha pyi nanhte ngai hte rau n nga lu a ni? Nye a matu nanhte ni ngai hpe support n lu galaw ya ni? Kalang bai Madu Yesu Hkristu bai grai na kyu sa hpyi, bai wa yung ndai ni yup nga taw nga i. Wenyi gaw alet nga ai da, hkum shan gaw i, hpam taw nga. Madu Yesu Hkristu na hpe grai re zawn zawn gaw nga rai timung, ing ai na, kaja wa sha, shi mying hte hkan lu ai ram hte shanhte ni asak hkrung lu ai lam n nga. Madu Yesu Hkristu ning re wa hpe, nang gaw da i, Petru tai na re yaw nga i. Grai kam da ging ai rai kun i, kam da ging ai wa gaw n re. Rai timung, Madu Yesu Hkristu hpe i, nang gaw Karai Kasang a kasha, Meshia ngu wa gaw nang re ai, nga na lu tsun ai mung gaw, ndai Petru rai nga ai, ngu hpe e, anhte mu mada lu. Dai majaw Madu Yesu Hkristu gaw, ndai Petru ngu ai lungrawk ntsa gaw nye hpung hpe e de na, da i, sumsing mungdan a sumsaw hpe mung jum tawn da na re ai, da i, ga ntsa hta e nang gyit hkang tawn da yawng gaw, sumsing mungdan hta mung gyit hkang tawn da na re ai. Ndai kaw shalawt dat, nang shalawt dat ai lam mahkra mung, sumsing lamu kaw shalawt na re ai nga. Ya dai ni anhte ndai Yaku hte Yawhan hpe jaw ai i, ndai mu ngu ai, mu ngoi ai, mu hte seng na lam hpe, Chyum laika gaw anhte yu dat ai shaloi hkying ten hta e, hpa baw ni hpe mu lu ta nga shaloi gaw, ndai Pru Mat Wa laika hta e, ndai Mawshe gaw i, ndai Egutu mung kaw na amyu masha ni hpe shi woi wa na ngu shaloi ten hta e, Hparao hte grai gasat ra i, re shaloi gaw, ndai Hparao hpe shangun ai, madun ai lamik kumla ni kaw na i, nambat 7 kaw gaw hpa baw ni re ta nga jang ai gaw, ndai Pru Mat Wa laika kaw na, Mawshe mung shi a daw hkrawng hpe da lamu de ladawn dat wu ai rai nna, da Yehowa gaw mu ngoi ai hte sin marang jahtu dat wu ai, da wan mung ga ntsa de htu hkrat wa ai. Shing rai Yehowa gaw Egutu mung hta sin marang jahtu dat wu ai, nga i. Ya ndai ni gaw ndai Pru Mat Wa laika kaw na i, ndai daw kaba 9, daw kaji 23 kaw rai nga. Bai na daw kaji 28 hte 29 kaw mung, dai gaw ndai Egutu mung kaw kai rai na mu hte sin hte marang hte na htu wa re, n byin ga yu ai hpe byin wa ahkying ten hta, ndai Egutu mung kaw na i Hparao gaw, Mawshe e, she naw Karai Kasang kaw she naw tawngban ya rit, nang she woi mat wa sanu i, nga hku na kalang mi she hku rai nga, bai tsun ai. Dai majaw Mawshe gaw tsun ai i, mare na ngai pru wa jang da, Yehowa a man e, nye a lata ngai lalam na we ai i, shaloi Yehowa lamu ga madu rai nga ai gaw, nang chye lu na matu, dai mu ngoi ai sim mat na ra ai, sin marang mung htu na sai n rai, nga. Karai Kasang galaw shabyin dat jang e, mu mung ngoi wa, sin ni marang ni htu wa. Karai Kasang dawm la kau sai nga jang gaw, lamu ga Madu gaw Yehowa rai nga ngu ndai hpe e, chye mu ga, i, chye lu na matu, nang chye lu na matu, da, mu ngoi ni mung sim mat na ra ai, nga. Dai hpe e, anhte ndai kaw pru mat wa laika kaw ma mu lu ai. Bai na ndai Sina bum kaw e, Karai Kasang gaw amyu masha ni hpe jahpawng da nna me e, nanhte hpe ngai tara jaw na, yawng ndai Sina bum lagaw kaw sa du nna me e, i, Karai Kasang hpe e sa jahkrum na matu hku na re ai shaloi ten hta, ndai kaw ma pru mat wa daw kaba 19, i, ndai kaw mung, ya masum ya ngu na jahpawt hta, mu ngoi ai, myi hprap gala ai hte, ja ja htat ai sumwi, dai bum ntsa e ka-up nga ai da. Nsen kaba hte nachying ngoi ai pahtau mung ngoi nga ai, dai dap e nga ai amyu sha ni mahkra gaw hkrit gari nga ai da. Karai Kasang gaw dai Sina bum kaw na pru wa ai, dai kaw Karai Kasang nga ai ngu ai lam ndai hpe e madun dat ai ahkying ten hta, mu ni ngoi wa, myi hprap ni gala wa ai hte na i sumwi ni bum kaw e ka-up mat wa ai nga. Ya amyu masha ni nlang hte gaw da, mu ngoi ai hte myi hprap gala ai, pahtau ngoi wu ai hte wan hkut hku ai bum hpe mu ma ai, amyu masha ni dai hpe mu mu yang, hkrit gari ai hte tsan tsan e tsap nga ma ai, nga. Karai Kasang nga nga ai ngu lam shara kaw e, Karai Kasang a dagu power hpe madun ai lam ndai kaw e, ning ai na, Israela masha ni hpe e, Karai Kasang gaw dai zawn e na, shanhte hpe madun ai ngu hpe mu lu ai. Bai na me e, ndai Shingran laika, daw kaba 4 kaji 5 hta e gaw, hpa baw bai tsun da ta nga jang e, Karai Kasang a tingnyang kaw e da, dai tingnyang kaw na myi hprap gala ai, mahku ngoi ai nsen hte mu ngoi ai gaw pru nga ai da, dai tingnyang a man e mung, Karai Kasang a wenyi sanit ngu ai wan pyengdin sanit tu nga ai, nga. Ya dai rai majaw gaw, ndai kaw e mu ngoi ai ngu lam hpe e Chyum laika hta tsun dat shagu gaw, Karai Kasang a power i, atsam n-gun kaba ai, Karai Kasang a power, the power of God, ndai hpe e madun nga ai ngu hpe e, anhte Chyum laika ndai kaw e hku na anhte mu mada lu ai. Yoba laika daw kaba 40 daw kaji 9 hta e mung, hpa baw tsun a ta jang e, na a lahpum Karai Wa a lahpum zawn rai nga a ni? Shi zawn mu ngoi ai nsen shapraw lu n ni da? Do you have arm like God's? Nga i. Karai Kasang a i lata lahpum, Karai Kasang a lata lahpum zawn zawn nang lu a ni da? Gade ram n-gun ja ai lata lahpum, i Karai Kasang a lata lahpum zawn nang lu a ni da? Can your voice thunder like his? Da i. Na a nsen mung da, Karai Kasang a i mu ngoi ai nsen shaja ai zawn zawn na lu ngoi a ni nga, lachyum gaw dai rai nga. Jang gaw, Karai Kasang a nsen, Karai Kasang a power, ja la ai mahku nsen, i Karai Kasang a nsen, i ngu ndai hpe e, ndai hku na anhte mu mada lu ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw, ndai Yaku yan Yawhan ndai yan nau ndai hpe e, mu ngoi ai kasha yan ngu na tsun ai shaloi hkying dan hta e, ndai yan nau ndai lahkawng gaw, Karai Kasang a nsen, Karai Kasang a matu ja la ai nsen, power, the power of God, i, ndai Karai Kasang a ndai n-gun ja ai nsen ndai hpe e madun na ni, shabrawng shadan, shabrawng dat na ni, ngu hku na me e, ndai Madu Yesu Hkristu gaw ndai yan nau ndai hpe e tsun ai ngu lam hpe mung anhte mu mada lu ai. Ya Madu Yesu Hkristu kaw e special lahkawng hkan nang ai hkying dan hta, shi na inner circle ngu ai i, htaw grau na shi hte re ai gaw, ndai kasa Petru, Yawhan, i Yaku, Yawhan shanhte marai masum rai nga. Aw, bum ntsa kaw e Madu Yesu Hkristu nsam galai wa, kaga sape ni n mu kau dat lu ai. Ndai masum hpe sha Madu Yesu Hkristu woi mat wa na i, bum ntsa kaw e, ndai kaw, Elia ma, Mawshe ma, Madu Yesu Hkristu mung nsam galai mat wa, hpraw tsawm mat wa i. Dai zawn re lam hpe e, ndai sape masum shanhte rau mu mada lu ai, ngu hpe mu lu ai. Bai na, Yairu na kasha hpe e, ndai bai jahkrung ai ahkying ten hta mung gawk kata de i, ndai rau sha Madu Yesu Hkristu hte rau na, nga na mu mada lu gaw, ndai Petru ma, Yawhan ma, Yaku, ndai masum re hpe e, anhte mu lu ai. Dai hte maren, mayat tsun ai i, Getsemane sun kaw e Madu Yesu Hkristu na hpang jahtum, nni nkri Madu Yesu Hkristu grai na myit gawng run nga ai ahkying aten, Shi hta e ra dik htum nga ai, myit li dik htum ai ahkying aten, i, mungkan ting a yubak mara hpe gun na matu, i, shi hpe e kaya jahkrum na, shi hpe e zingri zingrat na, sat na, i, jahtum ngu ai nhtoi ahkying ten shi ra nga ai ahkying ten hta mung, rau nga gaw ndai masum rai nga. I, dai aten hta pyi naw gaw ndai rau nga masum ndai Madu Yesu Hkristu hpe support n lu galaw wa ya lu ai. I, rai timung, Madu Yesu Hkristu hte ni dik htum ai yan gaw ndai masum re ngu hpe mu mada lu ai. Rai jang gaw, ya dai ni anhte matut na yu dat ai hkying ten hta, ndai Yawhan yan Yaku hpa baw tai wa a ta? I, kaning re ai masha, Madu Yesu Hkristu hkrung rawt na wa mat wa hpang e, sumsing lamu lung mat wa hpang e, kaning re ai masha tai mat wa a ta? Ya anhte Chyum laika kaw yu dat ai shaloi gaw, Yaku gaw nan a shi asak n hkrung ai ngu hpe mu lu ai. Kasa laika daw kaba 12 kaw e anhte hti dat ai shaloi, daw kaba 12 kaji 1 kaw, dai aten hte yang, Herod hkawhkam gaw hpung masha nkau mi hpe zingri zingrat na dakan nga ai, shing rai, Yawhan a kahpu Yaku hpe htau kau wu ai da. Ya anhte ndai Chyum laika ndai kaw yu dat ai ahkying aten hta e, Herod hkawhkam gaw Hkristan hpung ngu na nga hpang wa sai, hpung ngu nga hpang wa sai hpe e, hkan zingri na ngu na, i, san pya madun ra wa sai. Shaloi gaw, hkan tam ai shaloi kaga sape Mahte nga ni hpe mung, i, n rim ai, i, kaga ndai Bartolomyu nga ni mung nga na re, i, dai ni hpe n rim ai. Yaku hpe e, da, Yaku hpe rim na me e, sat kau ai, da, i, hpung masha ni hpe zingri zingrat na matu dakan ai dai majaw, Yawhan a kahpu Yaku hpe htau kau ai, da. Kaning re ahpoi asi hpe rai timung, shamyit kau na matu di wa sai nga jang, kadai hpe shawng tam ai? Ningbaw tai ai wa hpe shawng tam na rai nga. Kadai wa mahtang nsen grau ja ai, kadai wa mahtang rak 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 nga na, dai group hpe woi awn taw nga ai, kadai wa mahtang grau na mu mada ai hku na tsap taw nga ai, dai wa hpe e magra ai, dai gaw htung rai nga. Hpa majaw, ahpoi asi langai hpe shamyit kau sa na nga jang gaw, kadai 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 hkan tam dat shaloi, nau lai nge ta ni hpe shamyit ai ngu hta, ningbaw, grau na mu mada ai wa, grau na nsen ja ai wa, grau na shaga ai wa, grau na masha myi hta mu ai wa, dai ni hpe shawng magra gaw, htung rai nga. Dai majaw, Chyum laika kaw gaw, shi na lam hpe kata lam, anhte hpa tsun da lam n mu lu ai. Rai timung, i, dai hpe yu na, anhte maram lu gaw, Yaku gaw, i, Madu Yesu Hkristu mying jaw tawn da sai hte maren, ndai mu ngoi ai kasha, Karai Kasang a nsen, Karai Kasang a matu marawn ai, Karai Kasang a matu asak hkrung ai, Karai Kasang a ndai power, ndai the power of God i, dai hpe e sakse hkam ai, htawn tsun ai, gwi gwi na tsap ai masha langai mi tai wa na sai, ngu na anhte myit sawn yu lu ai. Madu Yesu Hkristu gaw mu ngoi ai kasha ngu na shi hpe mying jaw tawn da ai. Shi a asak hkrung ai lam jau jau si mat wa ai. I, nawku hpung dai ten hta e masum ning ram hkanaw re ai, hpung Madu Yesu Hkristu hkrung rawt mat wa hpang e, masum ning ram hkanaw re nga ahkying ten hta e, rai tam timung, hpung hpe e dai zawn nna woi awn nna, i, Madu Yesu Hkristu a, i, nsen, Karai Kasang a nsen, Karai Kasang a power nga ai nsen hpe e sakse hkam ai wa langai hku na, asak hkrung lai mat wa hpe na sai ngu na anhte ni mu mada lu hku re. Ya, Yaku gaw dai hku rai sa, jang gaw Yawhan, anhte ni n tak ra. I, Yaku hpe, Yawhan hpe anhte yu dat ai shaloi, dai ni, i, kabu gara shiga laika mali kaw na langai mi, i, Yawhan a kabu gara shiga laika ngu ai ndai lam ndai hpe anhte mu mada lu ai. Ndai ya anhte Chyum laika hkaja ni gaw chye ai. Ndai kabu gara shiga laika mali ndai kaw na, Mahte, Marku, Luka ndai masum gaw, i, shanhte ni gaw, ndai shanhte a Chyum laika hpe ka mat wa narrative ni, i, mau mu ni gaw, sequence ni ganoi ganoi yawng maren ngu na ram re ai. Hpa baw ngut jang hpa baw, hpa baw ngut jang hpa baw byin ai, i, shi a Madu Yesu a htik labau ni hpe, i, dai hku shanhte ka mat wa ai. Ngai hte langai na, i, nkau mi hta e, ya ga shadawn Marku laika hta gaw Madu Yesu Hkristu a gunglau lam hpe law law grai wa n shaleng tawn da ai. Rai timung, ndai Luka laika, Mahte laika hta law law tsun tawn da ai. Rai timung, shanhte a tsun ai labau sequence ni gaw maren ram ngu na ram bung ai, i. Rai timung, Yawhan laika hta gaw, Yawhan laika gaw shi gaw loi lak lai ai hku na, shi gaw wora ni hte nau n bung ai. Shi gaw grau na mung i, ndai ya, anhte hpe e, Madu Yesu Hkristu gaw anhte a i, asak muk re ai lam, i, Chyinghka re ai lam, i, ngai gaw asak re ai, i, bai hkrung rawt ai lam mung re ai, nga baw ni, i. Bai na, ndai ngai hta na n lai na, ngai hta na hku na n rai yang, kadai mung Wa kaw n du lu ai, nga baw ni, i. Karai Kasang a sagu kasha, i, oh, mungkan masha ni a yubak hpe gun mat wa na, Karai Kasang a sagu kasha hpe yu yu, i, Karai Kasang a sagu kasha, Karai Kasang a mungga, mungga ndai gaw hkum shan dagraw nna tai wa ai da. Hkum shan dagraw nna tai na, anhte hte zawn zawn nna, shinggyim masha sa tai nga ai, ngu lam, ndai lam ni, ndai hpe, Yawhan laika hta e, tsun nda lam hpe anhte mu lu ai, i. Ngai gaw da, i, ndai tsabyi ru re ai, nga, ngai hta n jung n noi ni gaw kadai mung, i, krum kau ai, hkrum na re ai, nga. Ndai lam ni mahkra gaw, ndai Yawhan hku na gaw, Karai Kasang a nsen hpe e, Karai Kasang kadai re ngu lam hpe, grai powerful, i, ndai shi a gospel, ndai gaw, laklai hku na, anhte ni Karai Kasang a nsen hpe shadan shadawng dan ai, i, ndai Madu Yesu Hkristu tsun dan da ai hte maren, ngu ngoi ai kasha, i, hku na asak hkrung mat wa ai. Ya dai ni, Madu Yesu Hkristu gaw Yaku, Yawhan ni hpe e, Petru ni hpe e, mying ninghkawt ni, mying nnan ni jaw ai. Anhte hpa baw na, anhte hte hpa baw a matu seng a ta? Anhte hpa baw myit dum, anhte a matu hpa baw akyu nga na ta? Shanhte a matu hta, shanhte a asak hkrung lam hta e, Karai Kasang gara hku magam bungli galaw mayu ai lam ndai hpe e, shanhte hpe e, Karai Kasang mying jaw ai. Chyum laika hta na i, jaw mat wa ai, mying jashai kau ya lam. Dai ni anhte hte hpa baw seng a ta? Dai ni Chyum laika gaw tsun da lam nga ai. I, marai langai mi mung mying ningnan lu na ra ai da. Mying ningnan lu na ra ai. Ya ndai hpe e, ndai Ningpawt Ninghpang lai, Shingran laika, daw kaba 2, kaji 17 hta. Wenyi gaw hpung ni hpe kaning ngu tsun ai gaw, na tu ai wa gaw na la lu u ga, da. Dang lu ai wa hpe makoi da ai mana hpe mung, ahpraw nsan ai lungdin hpe mung, ngai jaw na nngai, dai lungdin hta amying ningnan ka da nga ai rai nna, dai hpe lu la ai wa hta kaga, kadai mung dai amying hpe n chye ya lu ai, da. Dang lu ai wa hpe lungdin pa jaw na, da. Lungdin ndai hta mying ningnan kap ai, da. Dai ni nang ngai, anhte langai hkrai, Karai Kasang anhte hpe jaw tawn da sai, mying ningnan lu ai ni hkrai re ai. Ye. Na mying hpa baw re kun chyawm gaw, kadai mung chye na n re, nang lu ai hta lai na, kadai n chye ai, da. Lu na re da, yawng shagu a matu mying ningnan, nye nu chyawm gaw ngai hpe nang doi ngu shamying da sai, nang hpe baw na kanu kawa ni gaw dai hku ngu shamying da na sai. Rai tim, Karai Kasang jaw ai mying, nang lu la ging ai mying ningnan lu ai da. Dai mying ningnan ndai gaw, nang hpe Karai Kasang na a matu gara hku yaw shatawng shada tawn da ai gaw, Karai Kasang mi kaw na shi na plan kata gaw, bawnu gaw shi rawng da chyalu, na a matu shi gaw mying ningnan jaw da chyalu, ngai nang doi mi rai dam tim Karai Kasang gaw nye a matu mying ningnan gara hku kun? Dai ni Karai Kasang anhte hpe jaw tawn da ai mying ningnan ndai hta e, anhte ni hku na asak hkrung nga ga ai kun? Gara hku na Karai Kasang gaw, ya ngai nan mying ningnan gaw hpa baw re kun? I, dai mying ningnan hta e ngai gara hku asak hkrung ai kun? Ehpesu laika daw kaba 2 kaji 10 hta i, kaning rai nme law da, anhte shi a magam bungli rai nga ga ai da. Anhte shi a magam bungli, we are God's workmanship. I, Karai Kasang a bungli anhte re ai. Anhte nan Karai Kasang gaw matut na naw bungli galaw nga ai da, anhte Karai Kasang a galaw taw nga hkrum ai bungli ni anhte re ai da. Mai kaja bungli shachyen na, yaw shada lam hpe tsun ai. Mai kaja ai bungli shachyen na matu, i, de a yaw shada lam a matu, Madu Yesu Hkristu hta e hpan da ai ni re ai da. Anhte hpe e mai kaja ai bungli shachyen na matu, Yesu Hkristu hta e hpan da ai ni gaw da, anhte rai nga ga ai da. Dai mai kaja ai bungli hta anhte hkawm nga u ga, Karai Kasang gaw dai ni hpe shawng ningnan e lajang tawn da ai da. Shawng ningnan e ngu gaw, in advance, i, in advance, English Chyum laika hta gaw, in advance nga i, tau hkrau nna, Karai Kasang gaw dai ni hpe e tau hkrau nna lajang tawn da sai da. Karai Kasang hpe gaw anhte hpe design galaw tawn da chyalu, mying ningnan anhte hpe jaw tawn da chyalu. Ya dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe kam ai, nang gaw ning rai na, na a matu ndai mying rai sai yaw nga na, Karai Kasang gaw anhte hpe kam na mying ningnan jaw ai. Rai timung, anhte gaw n kam ai. Ngai zawn re wa i, ngai zawn re wa. Karai Kasang pyi naw gaw ngai hpe gaw lu fix na n re i, tsun mayu gaw, ngai gaw hkum tsun, masha gaw hkum tsun u i, Karai Kasang pyi naw ngai hpe naw lu sharai na kun i, ngu yang ngu na. Ndai mabyin langai mi, ndai 1930 ning jan grup yin kaw e, ndai baseball player langai mi gaw da, dai grai mying kaba da, mying kaba re shaloi gaw shi hpe e i, ndai shanhte baseball team langai kaw na shi hpe e contract galaw hku rai nga, contract galaw re shaloi gaw shi hpe e, laning mi hta e da, na wun ngwi hku na i nang hpe e dollar 4500 jaw na, ngu na tsun ai da. 4500 ngu lai wa sai, 1930 ning hkan gaw, mawdaw brand new langai pyi naw gaw da, dollar 800 ram sha ang ai da. Dai ten hta shi hpe e 1 year shi na income, i, earn income ngu ga le i, dai gaw dollar 4500 ngu gaw, dai ni na ten hte shingdaw yu yang gade ram rai na pyi n chye i. Ai jang gaw, shi mung dai kaw re yang gaw, tim dai shaning wa shi wa grai nau n byin na hku rai nga, nau n byin re, nau team na matu shi nau n lu awng dang kau ya. Ai jang gaw, shaning htum wa re shaloi gaw i, manager wa shi e shaga, manager wa shi e shaga re na i, kai, dai ning ting hta nang gaw kaning re mat wa sai, i, bungli atsawm n byin mat wa ai, atsawm n lu kasum mat wa ya ai, i, team a matu nang n lu galaw mat wa ya ai, ngu na tsun re jang, kai, ndai gaw mai sau hkyep langai mi nga ai. Ya, htaning hta e nang gade ram nang lu ging ai ngu ndai hpe e, nang na wun ngwi hpe nang ka la u. Bai na ngai mung langai mi, na a matu nang gade lu ging ai, next year na income gaw gade byin ging ai ngu hpe ngai mung ka na. Jang gaw, dai baseball player wa gaw myit sai da, tsawm myit yu rai di na shi gaw, mai sau kaba gaw shi ka, dollar 3600, i, dollar 3600 ngu na shi ka ai da. Oh, 3600, i, oh, 36,000, sorry, 36,000 le i, 36,000 rai nga. Jang gaw shi gaw mun 9 shawm kau hku rai nga. 45,000 kaw na shi mun 9 shawm kau rai jang gaw, daram shi ka. Jang gaw, shi na manager wa mung ka. Rai di na shi mung shi ka hpe, manager wa hpe tsaboi wora jaw dat. Manager wa mung shi ka tawn da hpe nang de jaw dat re shaloi gaw, manager wa ka tawn da hpe shi hpaw dat ai shaloi gaw, shi hpe e, mi na hte maren, 45,000 ka tawn da ya ai da. Shi grai mau mat wa. Ka ya, dai ning ting mung ngai atsawm gaw n galaw mat wa sai. Rai timung, i, shi na manager wa shi hpe bai htaning na matu jaw na ngu gaw, mi na hte maren i jaw ai. Jang e, shi gaw, hpa baw na majaw ta, ngu na i san ai shaloi, e da, nang da, nang hpe ngai myit mada da ai ram hku na nang kasup na kun? Dai n rai mung, nang hku na, na hkum nang hpe nang shayawm la ai hku madang hta e nang kasup na kun, ngu na shi hpe tsun ai da. E, nang ngai hpe myit mada da ai hku na ngai kasup na, ngu na, ndai manager wa hpe shi ga sadi jaw ai da. Dai shani kaw na, dai wa na record gaw, shaning 80 ting hta, shi na baseball player i, baseball kasup ai ten hta, shi na record hpe kadai mung n lu hkyaw kau ai da. Dai ni Madu Yesu Hkristu a matu, anhte a matu tawn da ai san hkying, san nung san hkying gaw tsaw nga ai, nga nga chyalu rai nga ai. Anhte gaw dai hpe shayawm la kau ai. Anhte dang lu ai ngu hku na, anhte a galaw lu ai tsang ram hte kaw chyu sha, anhte ni hku na myit yu nna, ngai gaw shaning she re ai, uning she re ai. Ya, ndai Petru ni, Yaku, Yawhan ni, aw, pungman htaw aning tan za, i, ndai tanga te ni sha rai nga. Shanhte hpe nan pyi naw gaw, ndai kasa laika kaw e, anhte yu dat ai shaloi ten hta, ndai Sanhedrin ngu ai, Yuda ni a, i, ndai zuphpawng kaba, i, ndai kaw e, shanhte hpe tsun ai. Kaning ngu tsun a ta jang e, shanhte chyawm gaw da, Petru yan Yawhan a nden ja ai myit mu nna, shanhte gaw laika n chye ai yu maya masha rai nga ma ai hpe chye ma ai majaw da, mau nga ma ai da. Aw, Petru ni grai nga na shanhte ni, i, Madu a matu gwi gwi tsap mat wa, tsun shaga mat wa, asak hkrung mat wa ahkying ten hta, ndai ni gaw laika n chye ai masha ni she re wa, ning nga na wa chye tsun nga ma hka nga na, shanhte mau ai da. Rai timung da, shawng de Yesu hte rau shan nga yu sai gaw, shanhte dum ma ai da. Shan Yesu hte nga yu sai gaw, shanhte dum ma ai da. Dai ni anhte rai timung, Yesu hte rau nga ai ni, Yesu hte rau aten jaw ai ni, Yesu hte asak hkrung ai ni rai sa nga jang e, nang tanga te re ai law, hpaji n chye ai law, ngu na masha tsun na lam n nga ai. Ndai ni gaw Yesu hte nga ga sai ni re, ngu na, shanhte a galaw ai asak hkrung ai lam gaw masha ni mau ai, ngu ai lam de e du wa lu na re. Dai ni Yesu gaw anhte hpe jaw tawn da ai mying ningnan nga ai. Nang hpe e myit mada da ai lam nga ai. Nang hpe e plan nga na, nang hpe gara hku shabyin shangun mayu ai lam, Madu Yesu Hkristu mying ningnan nga ai da. Dai mying ningnan hta e dai ni anhte asak hkrung na matu gaw, Madu Yesu Hkristu hta anhte aten jaw nna shi hte rau asak hkrung ai rai yang gaw, anhte Madu Yesu Hkristu anhte a matu mung mying ningnan jaw tawn da nga ga ai, ngu hpe myit dum let e asak hkrung ga, ngu na ndaram hte myit n-gun jaw law, chyeju kaba sai.